Dadi le bili lelo. Na ole babino. Oya mekalelo Satana koya. Oh, kolo. Na yebite oh. Soki este moko kazawa abita kelelo na yokaye oh. Jadi ampamora bino. Yeni elo mwe nikia wadadi. Na yene ko bishakobe oyema. Tanto watu watoto kabla nike, ekrisha liboso biso bana tokota keza nikoni. Poto ndilala, bana biso pasi nyimanya makamanzani. Menjemba liboso to yeba. Pena makamanzani, mekawa na zilije wana na yoki awote. Na mwana ifanya sota mchai yao. Kwa yebi bana na yo. Na ndo zilini iluko mwa bibisawana. Ekodime, kodime. Ekodime. Na kidogi na yo. Obo tama lola. Hii, mwene zika fatike. Anaza kwa haleluya. Amen. Amen Yesuswe. Amen. Yamba kwa na masauna biso to kangi biso to bote anzaku. Okolo. Jambe tato vandi na lola mboka mosika nga moto na tinda yo. Yote. Seigneur, tata yo lokaki okola lokola moyibi. Jakoba. Conseil gratuit na kopesa yo kola lokola moyibi te. Ko biso na molawa, dinike ekosa mosala. Olie bapeta yo ateta ekozala gros ya bakande kosa. Seigneur, bakretia balobi ozaye monene tata natiaki tememe na moni bayi na ezo. Seigneur, mpo napesi yo patola moto monene atika olati yango bibi osiki sekele base. Oh Jacoba. Etumuni bato ya apostolique basala yo Seigneur. Okoyaka tenila bana kiasi na Kongo. Oh Jacoba. Lisumu nini yo batatema de Jehova basala yo tata monyo soka kamareti na loboko. Jacoba. Ba français babengi yo wash. Bangala babengi yo kipwa kale joke. Seigneur basino babengi yo chouchoua. Joshua. Shishaula daula. Shishaula shikokolosha. Shidashala ubiola shikibio. Oh Seigneur, bangale babengi yo to God be the glory. Seigneur, balu babengi yo kamwanya chiyo. Jacoba. Bajapone babengi yo Fukushima. Ebongo baabi babengi yo Kakaju aneminada. Oh Seigneur, babongo babengi yo ni Salamamboto. Seigneur. Oh sino. Jacoba na monoko banije babengi yo Otezo na Igena. Amen. Yaya. Oboza na Baswahili. Kata loba. Na Baswahili. Baswahili babengi yetu. Baba. Wa mapendo. Mimi nakupatia sana. Hakuna Mungu kama wewe. Oh. Imao Jacoba okamoyo. Yeye ndio tuanda. Wani ndio kitie? Mama ungala tuna nini? Nini tata? Yaya. Bamibi ya Rwanda. Sisi. Baiko iba na ndavu ya gari. Jacoba imao. Basaye kwa bibi. Mawe munene, mawe likukuma na mawe normal. Yasolo. Toyeba bibi ya mboko yo elo aliboso matana bateko wa fula kota. Sisi yo ina hizo. Mali chance. Dadi bena kuye. Dadi zo kuye. Dadi asala kere loko moko. Imao ya. Alobi. Dada. Yo mtazani kolo. Kijana sana mwana mune. Monene na yo. Alobi asala kijana mtazani kolo. Akita amimoni za mune. Monene na yo. Bani beswa za yo. Yo gezese. Amoni yo tengeni. Domi kitaraka. Yani bosa utakalibura kwemate. Akweli dada. Bakani 109. Sisi. Akei. Oya munene wana wamona kitate. Akiji dada. Mani chance kole iloko.
Ya solo satellite. Bado nataka uone nani kwa kanda pasha logo kwa fiandola ndani. Ndio kwa kweli sio kasi ngabeni yawe. Oya ni kugoma. Akitakate. Akiji. Bado nikala uone nani? Ya yeni kugomezwi. Ngapi? Kasi yawe. Imao. Ande kwa tunangani ye. Nini mama? Kwa utarangana ngora bande kwa makamona mona na ngora. Yaya tamana mokiomo na makambu. Yaya pomele bizi na ngana kota na ngore zaka biza yeba. Motame makame zaka mama la joie. Yaya tamo na koti na biza yeba bandeko. Na komi makamonyo se kwa kata na bapea bavuase kama motengoso na koye na koyeba. Yaya na longa kate na longwe. Pometi ndani ya badi boseka ngali mungalo ingeti. Yaya na yoka kate na yoki. Bandeko na kene biza Shekina. Kokoto mana koti na biza Shekina. Chaque fin de l'année bana bakongo bima baleshe. Nyoso ana ni pona kene bizi ya Shekina. Yaya na longa kate na longwe. Na ke kokota na biza bima bandeko. Kokoto mana koti na biza bima yaya. Adana laki na programa iko mimate tongo soketa ni bona bi na bima. Yaya na longa kate na longwe. Yana kene biza message. Kokoto na koti ne biza message bande. Ata motaki na posa kobenga le fati ni ngo belikaso. Yaya message na message yaya na longa kate na longwe. Yaya na kene biza kipangise bande. Kokoto na koti negiza kimbangisa yaya. Na komisa kizuza kombasa ata na ko bimana barabara fona bakatamba. Yaya, nyoso na pona kene bizi yani ya kimba. Yaya na lobakate na longwe. Ngawana na kene giza katoliki bande. Kokoto na koti negiza katoliki bandeko. Ngamo tonazaka na ngafanya bilamba tombola metango na koti na kotoli nyoso kaka ya kato na kato. Yaya na wakate na longwe. Bande kungawana na keko kotelevisi ya universel. Yaya eza na leli kemba na ngai soki na lai na mudu na kolo tobe anniversaire tango tango kotana sala ka petite na sali. Yaya nyoso na pona kene bizni ya universel. Yaya na longa kate na longwe. Na keko kota l'église ya Pentecôte. Kokoto ngana koti l'église ya Pentecôte bande. Chaque jour ta kombasa na komi kola tobe patone koti na moto. Sona ni ko l'église ya Pentecôte. Yaya na longa kate na longwe. Na tambo na bite l'église zayo beya mongo ya sepeliki. Tina ye awa inde ti na koma kate sikonde na zaliawa eri boete yaya no tani solo ya suka lo batata po bani lelo za to bina sisi ei mélange delio ei mélange oh ni biteke mukisema na tayari tata ya moi kamoni Matthieu chapitre 100 verset 9 saison bani to biki tisaloka la fashion na bavuwa poza kombato braso ka kabata na témoin de Jéhovah attention kaka ya mambo Bible ezo na mkale Gedeon kidati na Naomi sisi bongo lokina kesha Deborah mais kitisa lokola kufuna njongo okande tombolo ibo kuna shana sasa oui na raison tata mama tunana ni mungala ni tata nongo na bisha kutimboka nongo kutimboka ayebi na yema kanguteleza oto kile boye tulobite tobi manoko na piscine abato bebe na ile sisi piscine de la barbe ba mai bana ni fona ba wasubira baba yeba kapeti wa ni fona wasubira sisi no wa ni mai to tsiki no kuna nde kuna chota ligoma zakomba tolobi toke de kosoma biloko ya kulia kwa baba wasubira to kanta totiki no wa ke wasubira mai munene no kwa mina mai te amei mayo muta ni goma zino patali de wana lande wana biso nani goma na hii sisi abimisi noko akena no kuna simanda biso to yewana bani komoni nokote ote no na zalaje wa amelima itambi abino algoma akeni na simu kambo wana hii kasali dije kwa ndiye sisi tulise mudali goma muteno kwa wapi
kuite biso kana na boso charisme benza molimo ma wabinoko kani molimo ma wabinoko to ka molimo ma futula biso bo pesa mate excité no ba ngeli maya wati na dindi na likifie na kangezi na kimo na debi sio kapa kauka Bendera Yesu.